dinle beni İsrail. Ey peygamber katili İsrail oğulları. Allah'ın lanetiyle mühürlenmiş kulları. Bir dinleyin ne diyor Kur'an'daki ayetler, gök kubbeyi titreten o kanlı cinayetler. Hatırlayın Allah'a verdiğiniz sözleri ve peşinden inatla küfre dönen yüzleri. Sizler ki ihanetten hiç geri kalmadınız, ilahi tokatlardan ibret de almadınız. Hatırlayın neydi o Firavun fermanları, o erkek çocukların katledilen canları. Zulümlerden kaçarken kalmayınca çareniz, nasıl da açılmıştı sizlere Kızıldeniz. Hatırlayın çöllerde yeşeren çınarları, taşlardan mucizeyle fışkıran pınarları. Hatırlayın Musa'nın Harun'a öfkesini ve altın buzağının o böğren sesini. Şükrünüze yetmedi Allah'ın mucizesi, tarihte görülmedi nankörlüğün böylesi. Allah'a savaş açan ya meczuptur ya deli, mutlaka ödetilir azgınlığın bedeli. Ey Beni İsrail'in yaşayan kuşakları, küresel baronların tescilli uşakları, sanmayın ki bu yolda Müslüman yorulacak, bir damla kanın bile hesabı sorulacak. O gafil gözleriniz Beytullah'a bir baksa, anlardınız ne demek yüce Mescid-i Aksa. Şeytan da sizin gibi kibirliydi, kovuldu, kibir bataklığında ne Karunlar boğuldu. Müslümanlar diyor ki, Hakk'a kilit vurulmaz, yılan boğulmadıkça sular asla durulmaz. Tüm küffar orduları olsalar da müsellah, andolsun ki her zaman la galibe illallah. Nasıl galip geldiyse Ebrehe'ye Beytullah, her yerde ve her zaman la galibe illallah. La galibe illallah.